Nu wa ji nban yawng hte hpe, a lu ai wunli hte hpring ai chyeju nhtoi rai u ga law. Anhte Luka ginwang kaw na woi awn ai hte, sakgung lanu lahku ginra hpe garai jaw ai chyeju magam lit hku nna, sasana magam bungli langai hku nna, masing gran hkrang shapraw sa wa nga ga ai re. Ndai ten hta, dai ni prat madang shachyut kagat nga ai aten rai nga ai hte maren, anhte a chyeju madu, sa kaba sai kanu kawa, kaji kawa, kaji kawoi ni hpe e aten dep ni htap ai hku nna, gawn lajang yu lanu lahku na lam hta grai gawng kya wa ai re majaw gaw, anhte a kaji kawa kanu kawoi ni, sak u-gut gu wa sai ni yawng gaw, myit kaji karen ai hpe hkam sha nga ai hku re. Dai re majaw, anhte Luka ginwang hku nna, dai ni sakgung lanu lahku ginra hpe yaw shada lam kaba law law hpe tawn nna, anhte hkrang shapraw sa wa nga ga ai re. Grau nna gaw, anhte sakgung sai, anhte a kanu kawoi, kaji kawa ni hpe atsawm sha lanu lahku bau maka na matu re. Ndai lam hta gaw, anhte hkumhkrang, myit masin, bai nna wenyi hkam ja hkra, aten tup lit la gawn lajang ai magam bungli kaba rai nga mali ai re. Sakgung sai ni grau nna gaw hkum tsup kup ai, shim lum ai lam hpe lu la rai nna e, sak hkrung nga lu na matu, ndai lam ni hpe anhte yaw shada let hkrang shapraw nga ai magam bungli rai nga ga ai hku re. Dai ni sakgung lanu lahku ginra nga ai hte maren, anhte grai manu htuk ai hku nna, lam shagu hpe anhte shagup datsup nga ai magam bungli rai nga ga ai. Grau nna gaw, anhte du hkra ladaw grai manu htuk ai, katsi pyaw ai, san seng ai nbung hpe lu la ai ning re ginra ni hpe anhte atsawm sha lata nna, ndai sakgung lanu lahku ginra hpe anhte galaw nga ga ai re. Grau nna gaw, anhte hka ni, wan ni, pru wa shang wa, manu htuk ai lamu ga ginra ni hpe anhte lata nna, galaw nga ga ai re. Ndai ten hta anhte a hkrang shapraw sa wa ai magam bungli ni hta gaw, ya anhte kanu kawoi ni a na, mungkan a masat da ai hkrang tara hte maren, anhte shanu ginra ni, anhte gaw gap ai, ngut jang, kaji kawoi ni a shanu ginra ni anhte gaw gap nga ai. Hkum tsan shara ni, hka shin shara ni hpe mung, dai ni mungkan a masat da ai, shi a tara hte maren anhte grai manu htuk ai hku galaw ai. Bai na lusha ginra ni hpe mung, anhte dai hku galaw nga ga ai. Sakgung sai anhte a kanu kawa kaji kawoi ni hpe e, shanhte a hkrum tsup kanawn mazum lu na matu, anhte hkrum tsup ginra ni hpe mung grai htuk ai hku anhte galaw ai, ngut jang e, tsi gawk ni hpe anhte atsawm sha galaw nna, tsi du ni, gawn lajang na tsi sara sarama ni hte mung anhte hkrak di da sa wa nga ai hku re. Bai na anhte a kaji kawa ni, kanu kawoi ni hpe sa du kawan ai ni, sa hkring sa kanawn mazum na ni, manam jarawp ni, manam ginra ni hpe mung anhte galaw nga ga ai re. Anhte sakgung sai ni, hkawm chyai na nampan sun ni, ngut jang e dung chyai na ni, bai na e hkumhkrang shamu shamawt let, hkai lu hkai sha chyai na ni, tsun jahta chyai na ni, ning re lam ni hpe mung anhte grai hkum ai hku nna, anhte galaw nga ga ai. Ndai magam bungli gaw kaga magam bungli hte n bung ai, dai re majaw gaw, ap nawng ai magam gun ni hpe mung anhte mungkan a masat da ai hpaji hte maren wunkat ni law law jaw nna e, dai ni anhte a sakgung sai kaji kawa kanu kawoi ni hpe e, atsawm sha myit ngwi myit pyaw myit sim myit sa ai, myit mu myit dik ai lam hpe hkam la lu hkra, grai si mani ai hku nna anhte gawn lajang sa wa ai magam bungli rai nga ga ai hku re. Rai nna gaw, ya dai ni anhte ndai magam bungli hpe myit wa ai, hkyen lajang sa wa ai lam hta, lamaw lam hte nau n tsan ai kaw, anhte lajang ai lam re, ngut jang, tsi rung kaba de aloi aloi sha mai du ai, Dai ni mare kaba hte nau n tsan ai shara kaw, dai ni anhte galaw nga ga ai re. Dai ni ndai magam bungli a kaw na anhte akyu hkam la na lam gaw, Karai Kasang gaw ndai hpe sasana magam bungli kaba langai re, ndai hku na anhte a daw jau ai a marang e, Karai Kasang kaw na anhte grau ai chyeju hkam la lu na matu mung rai nga ai. Langai mi gaw anhte sakung sai, ginra kaw e nga nga ai, anhte a kaji kawa ni, anhte a kanu kawai ni kaw e sa du kawa nna, shanhte kaw na hpaji ga ni, lam madun ai lam ni, shaman ya ai manggala ga ni hpe anhte law law hkam la let, dai ni anhte a kashu kasha matu mara ni yawng mung, shaman chyeju hte wunli hte hpring ai hku na, nga pra galu kaba ringchying gan ga sa wa lu na, chyeju lam ni hpe mung anhte hkam la lu na re hku re. Dai re majaw, dai ni nu wa ji nban ni yawng hte hpe ndai magam bungli, ndai sasana magam bungli gaw Karai Kasang a man e mai kaja ai amu bungli kaba rai nga ai hte maren, yawng yawng hku nna mung ndai magam bungli a matu akyu hpyi myit dum ya ai hta sha n-ga, dai ni ndai magam bungli a matu rai lu ai hte maren, sak jaw, karum shang lawm na matu mung, yawng hpe e, anhte lu ga ginwang sakung lanu lahku ginra magam bungli kaw na saw shaga nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe mu ai, na ai, chye ai nu wa hpung masha ni yawng gaw ndai Karai Kasang a man hta e kaba la ai sasana magam bungli, sakung sai ni hpe lanu lahku ai magam bungli yikngam hta yawng shang lawm ai hte hpaji jaw, akyu hpyi ya, karum ningtum rai na, magam bungli ndai grau awng dang ai hte sa wa lu na matu yawng hpe karum hpyi n-gun gang saw lajin dat nngai re law.